Oh carino! Ma fa' il culo! Ciao! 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 Che vuole questo signorino cosi carino? Che vuole questo signorino cosi carino? Ma fa' il culo anche te! Ciao! Oh bubussette te, bubussette te! Ehm... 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 Bimbo bello, papà! Bimbo bello, papà! Bimbo bello, papà! Ma hai fatto bene? Dai, erode! Educazione all'antica! Ehi, erode!